Mi tampi takin ah YouTube a late MP3 dingin bang kidawng ci kong dong thei zel hi. Tuni YouTube a la omte bang kidawng lo ding ci. In a tomin ah program nih hong lak ning. Video Get le Free YouTube Downloader. Tuate gel bang ci zat ding tawm kikum ni. Internet Explorer pai inla na address bar ah Video Get ci at in. Tua ciangin ah trial hong pia ding uh a, tua pen dawng lo in. Ciangin run in. La dawng sawm ni pen a mawk lai in, i Video Get program pen bang ci zat ding ci a tomin hong lak. Dawng lo khit ciangin ah Video Get program hong a gawm tawh, a dawh tawh mu ding cin a, tua a gawm a cihna pen gawm phei in, teng a koih in a cihna hi. A dawh pen hih teng a na dawng lo sa teng ciah te cihna hi. Tun ken a hong khat nei ka cia a dawh dawh sa in lang. Tua le tun khat dawng lo nuam aw. Add teng a URL, URL a cih ciangin pen Uniform Resource Locator. Ina tamzaw i kikup ciangin ah address bar kici zaw khat ding hi. YouTube pai inla na la ding penpen tel in. Ken hih video pen MP3 in deih kai ciangin ah na address bar a om na URL pen copy in, right click inla copy. Tua khit ciangin ah hih tengah na URL a den na copy pen paste in. Right click leuleu inla paste in. That okay mek in. Tua ciangin ah hih tengah output format, output bang ci ding ci. A format hi a om hi. Ken MP3 deih kai cia MP3 tawh tel ka hi. Nia a suk kawk pen dawng lo cihna hi. Dawng lo in. Tengah a dawng lo hi ta hi. Hi a lei ding hi lecin 24 hi a, na lei nop kei le zong amau i a mawk nang zatsak hun sung pen la dawng 20 kidawng lo thei hi. Dena dan mah bangin ah Internet Explorer pai inla Google panin ah free YouTube downloader zong. Te download now. Inla download free YouTube downloader pen hong leuleu. Dena mah bangin ah YouTube a lam pen a deih teng download. URL pen copy inla URL inla paste in. Te download in. Pai mahmah hi tengah output format pen na khel nop le tengah nang deih dandan in kikhel thei.